Amin. Allah şehitlere 5 mertebe vermiş, onları peygamberlere vermemiş. Sen ne istiyorsun? O mertebeyi Allah peygamberlere vermemiş, şehitlere vermiş. Bir, peygamberlere öldü denilir, şehitlere öldü denilmez. Senin oğluna öldü denilmez. Bacım sen ne istiyorsun? 2, peygamberler yıkanır, kefenlenir. Şehitler yıkanmaz, kefenlenmez. 3, peygamberlerin ruhlarını melekül mevt alır, ölüm meleği. Şehitlerin ruhu Allah alır. Allah diyor ki siz yıkamayın şehitleri. Benim meleklerim yıkar. Cennetten ona ipekler gönderiyorum, size ihtiyaç yok. Yani o zaman anladılar ki şehitliğin ne kadar bir şeref olduğunu. Cenab-ı Allah bizlere de aile efradımıza da şehitlik nasip etsin.